Lain gór bañdí héçe ziyólhána banai maincóre duk dedde. E diggín Ruáingga hunikiye kén hoói no faillé. Aijja mor cán harbar. E duggún manúic hunikiye keéngorí hoói no faillé. Hóde manúic dóri loi zargói en hoóde uda. Hawar bilottí manúic dóri loi giyói, hóde duizon loi giyói no fai. Haindafarattí fañszon loi giyói no fai. Somoinnafarar Mokfara. Somoinnafarar fugottí Mokfara ziyán hoór yíanor mazé e diggín manúic. Takriban 150 ottí bare bec manúic mori giyói. Zará basi aiccé ítara hoór. Tóile híntu 27 zon aní manúic deháiye ítara. Ítara hoité ki hoiyé, tarár koume taráre bonno gore fán, añárar koumor hotá de faltu. Tarár koume taráre bonno gore fán. Ducmon bali jiren hoiyé. Koumor hotá zodi añárar gin faltu no óito, añárar koume tíaye, gura koum tíaye hotá hoói de híinor honó kimot táito, añárar manúic loi zai eçe bañdi eri no faitto. Allar doroza baijjoinna dui fis ó tudda no. Dui fis ó tudda no. Bondar doroza baijjoinna 98 fisot, 9 fisot. Manúic cóte bondar doroza baijjoinna 99 fisot. Allare zaiyóre buzáiyóre Allattú hásel goróinna 1 fisot manúic uda, 1% manúic. Toi añára kamiyabit hontí tákiyum, yián óilde añára nakamiyabi góror bútore. Manúic ziín 1 fisot asé, híinoreyó beçiyainde goilté loilté node. Cída manúic híinottú beçiyaindor hotár bútore táa foré. Toi í ham gorór hone? Étalla koumor hotá hunikiye nodóre ar nofúne. Bondar doroza bainna Yurop, baijjoinna Yurop, Amerika óite dóriyóre decót asé de íte udda. Ken? Decót asé de íte hoódde uitare, tui ekka zaiyóre Amerikar doroza baijjaiyóre kissú tuiyó lo, añárálla kissú de, kissú hoói feçá en hoódde. Tétalla añára kamiyab noóidde. Noóile e diggín manúic. Yían mazé engori ziyól di mari féladde, Nolboinnattú, Hadibilottú, Dointtú, Sitarikkattú, Moundúr e duggún manúic dóri loi giyóre zaga yíanor mazé raikké diya, manúic beggín. Lekin Moundúr maincé hoói no fare. Ítara lain gór baindí, lain gór bañdí, áte thénge hora lagai, héçe raikké de. Moloiyó, foróinna fuainó, buraiyó, maiyafuainó, góre abar raikké. Hókumote hóbor faiyóre buk maijjé ar, toi koume hóbor faiyó de, eçe manúic asé de yían. Iín kiccú manúic íinte cúçi aiccé buliyóre. Ki hoór? Yían fúniso. Añára Nakaka gáñthir da, gáñthiye añárar giyar mazé de asé buk maijjé. Edún manúic moijjé. 50 zon manúic mori giyói, manúic híin honnín honnín, hóde híin ARSA-r manúic dóijje de, híin ARSA-r manúic dóijje de, híin. Toi koum gairot furai giyói de, tolla duk faijjó. ARSA-r manúic dóijje de, híin. Yar baade zaiyóre Sumiya Raza Linganir uggúa de asé, ALP party asé, híbar manúic dóijje de, híin. Yar baade zaiyóre Bormar tabbegiri goijjé de, Bormar loi Mogore lagai diyé de híin, Mog koumore Bormare lagai diyé de híin. Te eilla goríyore zodi tuáñra na hóbor sára boi táko, 24 gónta koumor fit bái bái, koumor fit bái bái, to añárar hál hontí sóiyi óit fare? Sóiyi óde ham yían de añára nogorír. Sóiyi óde ham yíanor torika de añárar bútore nái. Zar mone zehé mone hén, fottí zon zon neta, zon zon hotá, zon zon kissá, zon zon de asé sistem. Iín óilde nakamor zoriya ariya. Te yíanolla buli óre de asé, Mog koume hoódde, iín hoódde añárar loi ulda gorédde, ítarare bañdí giyé de, ere hoódde Borma koume zaiyóre, Bormar military zaiyóre, hoódde bum maijjé de. Te bum no maribó né, tui uggúa manúic né. Koum añárar gín hóraf buli óre, hóraf mani ettefak nái, kiyóre kiyóre dei no fare, ekzonore ekzone dei no fare, kuñiror dóil. Mani hodún kuñiror dóil, Étalla bóli ore tui engori boloi loi zaiyóre bañdí eri failli diya, warna bañdí eri ere no fatti. Tui de, tui udda hoçé zok ki tagos.